السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله، صادق الوعد الأمين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، ونور قلوبنا بنور العلم والتوفيق والهداية. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Yang kita hormati pemerintahan Kenegerian Manggilang, Bapak Wali Nagari yang hadir bersama kita pada malam ini. Kemudian juga hadir Ketua Bamus dan juga Bapekam Nagari Manggilang. Juga hadir bersama kita Ketua LPM, kemudian Ketua Majelis Ulama Nagari Manggilang, segenap anggota, para ustaz, para buya yang juga turut hadir bersama kita. Alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, tokoh-tokoh adat, tokoh-tokoh pemuda, remaja, serta anak-anak kami. Juga kita hormati anak-anak mahasiswa-mahasiswi yang sedang ber-KKN di nagari kita ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh jemaah Masjid Nurul Ilham, Nagari Manggilang, Jorong Lubuk Jantan. Lubuk Jantan. Nah, ini memang luar biasa. Kami menyebutnyo ajo tagamang kami. Lubuk Jantan berarti penuh dengan orang-orang jantan di sini. Insya Allah, kita semua adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, mari kita mulai tablig akbar kita, pekan Muharram 1445 Hijriah, di Masjid Nurul Ilham, Jorong Lubuk Jantan, Nagari Manggilang, Kabupaten Lima Puluh Kota, Sumbar, dengan sama-sama mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Orang yang rajin memuji Allah, dia akan jarang memuji manusia. Tapi kalau dia sering memuji manusia, dia pasti jarang memuji Allah. Oleh karena itu, jangan kebanyakan memuji manusia. Yang harus dipuji itu Allah. Karena memuji Allah itu ibadah, Bapak Ibu. Memuji manusia paling-paling dapek pinjaman. Tu paling-paling. Jangan kita bangga suka mencari muka manusia, mencari muka di hadapan manusia. Kenapo, Pak Ustaz? Manusia akan hanya menilai kita, memakai kita, ketika belum nampak salah silap kita, Pak. Tapi kalau lah nampak bolang awak, lah nampak sifat ndak elok, orang tidak akan lagi memakai kita. Makonyo, janganlah gilo-gilo botul lai mancari muko kapado manusia. Apo lai musim-musim pilkada. Ai ko musim-musim pileg ko banyak mancari muko. Banyak jadi tim sukses. Hati-hati jadi tim sukses. Gajinyo ndak sabarapo doh, banyak doso daripado gaji lai. Barapolah gaji tim sukses tu nyo, Pak? Ndak kan kayo, ndak kan makan awak sabulan doh. Tapi dosanya dari dunia sampai akhirat. Kenapo, Pak Ustaz? Dipastikan tim sukses dia berdosa karena dia pasti menghina calon lain. Ndak mungkin laku gali awak doh kalau ndak awak buruakan gali urang doh. Betul ndak? Mako, kalau nak laku gali awak, harus awak buruakkan gali urang. Mamburuakan gali urang tu badoso. Menjelek-jelekkan calon lain badoso. Padahal itulah yang banyak terjadi. Makonyo ndak usah jadi tim sukses. Kami tadi bacito dengan pengurus Muna, dewan ado ndak di Pangkalan ko? Ndak ado doh. Kenapo? Mungkin penyebabnyo sasodo tim sukses. Mako ndak ado dewan tampek awak ko doh. Jadi kalau lai tobat urang ko, insya Allah lah. Insya Allah bisuak babagilah. Siko duo siko, tigo di sitan. Atau tigo di siko, duo di sitan, insya Allah. Amin. Tapi kalau kan jadi tim sukses sadonyo, macam dulu juo nyo. 5-0. Macam Jerman lawan Argentina. Itulah. Lah. Hei, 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 kalian duduk. Kalian sangko ustaz main-main ko main ko? Ndak lolok kalian malam beko doh. Awak singajo kopi agak panjang saketek kan? Lai masuak angin lah kan itu. Kalau ambo bukak, iko ndak macam ustaz lo, macam angkatan ambo ko. Lah. Yang di luar biarlah main-main, yang di dalam masajik jan main-main. Kalau nak main-main, keluar. Baik, Bapak dan Ibu, maka banyak-banyaklah memuji Allah. Dengan memuji Allah, hidup ini indah. Hidup ini bahagia. Karena yang memberikan nikmat itu mulai dari kita lahir sampai kita meninggal adalah Allah. Nyawa yang ada di dalam badan kita ini berada dalam genggaman Allah. Tidak ada yang bisa kita lakukan melainkan bersyukur dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salawat, surat cinta kita yang kita kirimkan kepada Baginda Rasul akan dibalas nanti dengan syafaat di hari kiamat, insya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ustaz Bom Bom dari Bangkinang, Kampar, Riau, malam ini sampai ke Manggilang. Tapi masjidnya lain. Dulu dah sampai ke Masjid Raya. Masjid Raya di Pasar Manggilang. Masjid Raya Muhsinin. Eh, Muhlisin. Kalau salah, copek urang bacakap, ya. Muhsinin, Muhlisin ni nya. Malam iko sampai pulo di Kampung Lubuk Jantan, nah, Dusun Lubuk Jantan, Jorong Lubuk Jantan, Masjid Nurul Ilham. Mudah-mudahan pertemuan kita yang kedua kali ini lebih mendatangkan keberkahan dari Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mik kita kurang jelas. Mako diam. Mik agak menggema. Ado yang bisa setel-setel. Bia kocik suaranyo tapi lai padek. Kalau ndak ado yang bisa setel, bialah ambo setel sorang siko. Ah, halo. Ndak ado, samo ko nyo. Ah. Ekonyo dikurangi. Kalau tulisannya eco. Eco dikurang sikit. Lah. Amak-amak, apo kabar? Alhamdulillah. Adik-adik ustaz dari pondok mana ni? Darul Zikri. Dar, Pondok Zikri, mengingat Allah. Alhamdulillah. Ini bukan luar biasa, luar binasa ni, Pak. Ah, bialah. Kalau tak bisa dielok-elok, macam iko ajo lah. Anak KKN yang mana ni? Tadi ada anak KKN. Anak KKN yang mana? Oh, itu ya. Ada. Oh, itu. Banyak, berapa orang? 20. Banyak kalian ya. Dari Universitas Imam Padang. Jauh dari Padang ke sini. Cuman ingin membina masyarakat Manggilang. Bayangkanlah, ke Manggilang KKN. Jangan nanggung-nanggung, bisuak ka Kapur Sembilan langsuang leh. Jauah dari iko, insyaallah. Ha, baliak sesekali sebulan ajo lah. Baik, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Tahun baru Islam itu adalah 1 Muharram, bukan 1 Januari. Ustaz Bam ulang baliak, yang tahun baru Islam itu 1 Muharram, bukan 1 Januari. 1 Januari tahun barunya non-Muslim, orang Nasrani. Saudara kita Nasrani, tahun barunya 1 Januari. Apa maknanya, Ustaz Bom Bom? Umat Islam jangan ikut-ikutan merayakan 1 Januari. Oi, donga ulah. Ha. Ha. Ha, donga ulah elok. Duduk, duduk, duduk. Yang dalam masajik, duduk. Sekali lagi, jangan ikut-ikutan memeriahkan 1 Januari. Karena tahun kita 1 Muharram. Meriahkan 1 Muharram. Buat acara 1 Muharram. Tapi 1 Januari jangan ikut. Karena itu biarlah dimeriahkan oleh saudara kita. Kenapa, Pak Ustaz? Karena mereka tidak akan pernah memeriahkan 1 Muharram. Hei. Dan ulang. Kenapa kita tak boleh ikut-ikutan mereka? Karena mereka tidak pernah ikut memeriahkan 1 Muharram. Ngapo pulo ikut awak 1 Januari? Berarti yang salah siapo? Awak. Betul? Betulnyo. Mako jan ikut-ikutan. Siapo yang ikut-ikutan? "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Yang ikut-ikutan, mencontoh orang lain, mencontoh kelompok lain, yang dicontohnyo orang ndak basunat. Woi, jan dicontoh-contoh ndak basunat. Yang basunat ajo contoh. Siapo yang mencontoh mereka yang tak sama dengan kita, fahuwa minhum, maka kita dibilang Nabi sama dengan mereka. Kalau kalian contoh mereka, orang nan ndak basunat, berarti kalian sapartai dengan mereka. Ndak kalian sapartai dengan Nabi doh. Ndak akan basobok dengan Nabi di akhirat doh. Wa husyira ma'ahum. Nanti di akhirat, kalian akan dikumpulkan dengan mereka. Kita tidak akan berjumpa dengan orang-orang soleh. Kita tidak akan berjumpa dengan orang tua kita, dengan Nabi. Kenapa? Karena kita dikumpulkan Allah dengan orang-orang yang kita contoh semasa di dunia. Sangik muncuang nan baromit kali Bapak dan Ibu. Lah, bialah. Sangik muncuang nan baromit ko kali. Jaleh lon jaleh, aman ninyo. Untuak sajam 2 jam lah ambo cas di umah tadi, insyaallah. Ha. Lah, donga elok-elok. Jan ikut-ikutan, bisuak ndak bajumpo dengan Nabi. Minta tolong urang manggilang kek Nabi bisuak. "Ya Rasulullah Muhammad, siapo waang? Siapo kau?" "Den umat engkau Muhammad." "Apo tando?" Ditengok dek Nabi buku awak. Ruponyo awak sering mancontoh urang-urang yang ndak boleh dicontoh. Akhirnyo apo kato Nabi? "Pergi, minta tolong samo mereka. Ndak usah minta tolong samo ambo." Kenapo? Karena dulu semaso di dunia, kalian contoh mereka, minta tolong dek mereka. Mako jan contoh-contoh urang tu. Mako sabuik tadi, anak-anak mudo, jan kalian buek guntuang-guntuang wong barat. Cristiano Ronaldo, pemain bola, dibueknyo guntuang rambut pakai jalan-jalan tu, pakai jalan kutu. Ah, tu makonyo, jan iko ajo contoh, iko contoh. Iko ndak ado jalan kutu ko doh. Tengok ko ah. Hei, kalau lai Ustaz Bom Bom kalian contoh, batamuak bisuak di akhirat. Tapi kalau Cristiano kalian contoh, Ronaldo, kalian batamu dengan Ronaldo, Ronaldo masuak narako, kalian masuak narako lo sudah tu. Mako jan contoh-contoh inyo. Hei, tengok guntuang anak tu. Jan sambarang guntuang ajo. Ndak apo doh, Pak Ustaz. Ndak apo gimano? Kini lai guntuang urang tu dicontoh, eh. Bisuak apo nan dicontoh lai? Gaya urang tu, cakap urang tu. Mako ndak bisa dipalopeh doh. Mano contoh lai, Pak Ustaz? Banyak mereka, banyak gaya-gaya orang barat yang dibuek di orang barat tu lah sampai ka rumah awak, lah sampai ka kampuang awak. Apo contohnyo, Ustaz? Awak lah ikut-ikutan gaya orang barat, ulang tahun pakai tiup-tiup lilin. Siapo nan kalian contoh? Siapo nan Bapak Ibu contoh? Siapo lagi kalau bukan mereka? Tu bi indak-indak lo. Woi, Siman. Duduak elok kalian situ. Apo tadi kato Ustaz Bom Bom? Tidak boleh tiup-tiup lilin. Siapo nan kalian contoh tu, jan dibuek-buek juo leh. Manggilang anak-anak ustaz yang ado ulang tahun, jangan pakai tiup-tiup lilin. Jan dibuek-buek tiup-tiup lilin. Lai donga? Lai donga? Nyo anak tu ndak tontu di inyo lilin tu doh. Ndak tontu di anak tu tiup-tiup lilin doh. Alah, matikan. Ado jo leh, mano leh? Matikan ajo lah. Bialah, pokok suaro ambo aman, insyaallah. Asal lai diam Bapak Ibu di dalam ko, rancak suaro ambo baromit ko leh. Ha. Lah, Bisuak dicari urang ahlinyo, diatur, bisa diatur nyo. Insya Allah bisa nyo. Aman. Itu yang perlu. Kami ustaz-ustaz ko, mik tu nomor satu, Bapak Ibu. Kalau indak elok mik ko, suaro kami ko payah. Kalau sempatlah diundang ustaz-ustaz biaso, abih main tu. Iko le ustaznyo lai tenggi amper saketek kan. Nah. Lah, lanjut. Anak-anak awak tu ndak tahu inyo doh masalah tiup-tiup lilin ulang tahun. Kanapo bisa anak-anak tu mintak inyo? Pasti orang tuonyo yang mengenalkan itu. Makonyo Nabi katakan, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Setiap bayi yang lahir ke dunia ini fitrah, tidak membawa apa-apa. Kenapa anak kita hari ini menjadi majusi, suka tiup-tiup lilin? Fa abawaihi, orang tualah penyebabnya anaknya berubah, yumajjisanihi, menjadi majusi. Kalau anak kalian hari ko mabuk, ombui-ombui tiup-tiup lilin, bakar-bakar lilin, tiup-tiup lilin, bakar-bakar petasan, panggang-panggang ayam di malam-malam 1 Januari, bajojang-jojang. Itu siapo penyebabnyo? Orang tua. Mano kan tantu di anak tu itu, kalau ndak urang tuo yang mengenalkan? Kok urang tuo ndak sadar, ndak tahu diuntuang no. Iyo. Awak salah ndak? Woi, awak salah kan? Ha. Jangan kenal-kenalkan ke anak macam itu. Anak tu ndak tantu doh, tapi apo nyo awak? Bisuak kalau ulang tahun, amak buek pakai kue godang, pakai lilinnyo, nak yo, nyo. Anak tu mano tantu dinyo? Ruponyo bisuak diboli dek amaknyo, dek ayahnyo, dibuek lah ulang tahunnyo, dibakar-bakar lah, tiup lilin, ambui-ambui, "Happy birthday to you." Bagolak-golak di umah, disuruah anak maniupnyo. "Tiup nak, tiup nak." Bangga, sonang ati. Apo mintak, apo mintak? Mintak tas baru, mintak sapatu baru. Macam itu awak di dunia ko, yo ndak akan bajumpo dengan Nabi doh, Bapak dan Ibu. Lah sosek awak macam tu tu. Dah, untuk ke depannyo jan dibuek. Yang sudah, sudah. Yang sudah minta ampun. Yang untuk besok jan dibuek-buek leh. Kalau kandak amuah barubah doh urang Manggilang ko, ndak mi barubah doh, Ustaz, kan kami buek baleknyo. Ah, jan tangguang-tangguang. Tabuang gas tiup, jan lilin tiup. Jan nangguang-nangguang. Lilin tu saketek tu nyo. Bo tabuang gas tu kayak dakek kue tu. Dan yang 3 kilo, yang 10 kilo tu tiup. Lai danga, kalian anak pondok, anak pondok kan? Anak pondok kan? Apo lai anak pondok lai pakai-pakai tiup lilin? Barantilah kalian pondok. Adolah anak pondok pakai-pakai tiup lilin ulang tahun. Kalau ustaz sa kapalo sakolah kalian, ustaz barantikan kalian hari tu jugo. Antah apo namonyo macam tu anak pondok tu. Ado tiup lilin doh. Ulang tahun, tak ado pakai-pakai tiup lilin. 1 Januari, tak ado bajojang-bajojang, tak ado. Sapo bajojang-bajojang bisuak manyosal kalian nan gadih-gadih. Jan poi malam tu doh, diam di rumah. Lolok malam tu. Oh, bajojang, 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 bajojang. Masuak angin kalian bisuak. Ha, masuak angin. Mual-mual kalian pagi tu. Ha, diusapkan dek mak minyak kayu putih. Ha, ndak mual-mual, muak, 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 masuak angin, mak, masuak angin. Molah bawa ka dokter nak. Molah ka dokter nak, mau salero makan doh. Sampai di rumah dokter, diperikso dek dokter. Apo kato dokter? "Iko bukan sembarang angin ko, Bu. Iko angin ndak tolok dek minyak cap kayu putih ko, ko doh. Ndak kan kalua angin ko dek minyak cap kayu putih ko doh," nyo. "Sebab angin ko, ko sampai 9 bulan di dalam ko, Bu." Ha. Dek Jon, deh. Angin apo namonyo, dokter? Iko tiak angin keramat do, Bu, nyinyo. Ha. Tu banyak dapek di malam 1 Januari. Lah, nan gadih-gadih tu, donga dek kalian. Lai donga? Mano nan gadih-gadih? Lah tuo sado mah, apo jara? Nah. Hei, hei, diam, diam. Diam kalian situ. Kalau ndak kalian mau diam, duduak siko. Jan tiok talingo kalian di beko. Sudah kalian tampil tadi, hargai ustaz lah saketek lai. Oh, kalian lah bacakak, bacakak, bacakak lah balah masajik lah. Tadi sudah kalian. Smackdown kalian tu sudah, baliak-baliak. Suai? Ah, jan buek-buek itu, jojang-jojang, jan. Nan gadih-gadih, jago lah elok anak-anak awak. Rusak bisuak kehormatannyo. Baik, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Di tahun yang baru, tumbuhkan semangat baru. Umat Islam sengaja dibangkitkan semangatnya. Kenapo? Sebab namo tahun awak tu menuntut awak untuk berubah. Singajo namo tahun awak tu dibuek namo oleh sahabat dengan namo Hijriah. Apo arti Hijriah tu, Pak Ustaz? Berubah. Hijrah artinyo pindah. Hijrah artinyo berubah. Hijrah artinyo meningkat. Maka umat Islam ni harus ada peningkatan setiap tahun. Siapo yang ndak ado peningkatan perubahan, condo tu taruih je nyo iduik. Tahun dulu, tahun dulu inyo ndak baco Quran, tahun iko ndak juo baco-baco Quran doh. Tahun dulu ndak solat-solat doh, tahun iko alun juo solat leh. Tahun dulu ndak bajilbab doh, tahun iko ndak juo bajilbab doh. Tahun dulu jomblo, tahun ko jomblo juo leh. Eh, ko mano nan bujang, ya? Ha. Kalau kan macam tu taruih, tak ado peningkatan, kita rugi, Bapak dan Ibu. Sebab kita ini sifat aslinya ingin meningkat. Asli manusia tu ingin lebih. Apa kata Nabi? "Lau anna libni Adam wadiyan," kalaulah manusia itu diberikan satu lembah, lembah itu isinya apa? "Min zahabin," dari emas. Kita dikasih Allah sebuah lembah, isinyo emas. Apa yang terjadi? Ternyata manusia itu tidak puas. Apa katanya? Kata Nabi, "Ahabba ayyakuna wadiyani." Manusia yang sudah dapat lembah emas tadi, dia akan mencari lembah emas yang kedua. Ndak pueh-pueh wak iduik ko doh, Pak. Dari kobun sawit nak duo kapling, nak tigo kapling. Kobun gota sakapling nak duo kapling. Kobun gambir sakapling nak duo kapling. Ruko sabuah nak duo buah, wak. Iyo ndak? Rumah ko nak dipagodang, dari duo kamar babuek tigo kamar. Apo leh, usaho nak tambah banyak. Pokoknyo pangkat nak naiak, RT nak jadi RW, RW nak jadi kapalo jorong, kapalo jorong nak malamar manjadi pak wali, pak wali nak mancubo mancalek, caleg nak mancubo jadi bupati, bupati nak mancubo gubernur. Manusia seperti itu. Betul? Awak sifat awak nak lobio, nak tambah, nak tambah. Dari bini ciek nak bini duo awak, Pak. Cuman di alun dapek ajo ko nyo. Jambi indak leleh. Di alun dapek ko lo. Iyo ndak? Ndak bamental lah, Pak, ko. Ambo batantu dah ambo urang Manggilang ko ndak bamental dah. Kalau tompek lain, iyo ndak? Iyo nyo, ha. Tapi apak-apak Manggilang, iyo ndak? Takuik kek bini. Sabuik je lah iyo, di alun dapek. Ha. Dan baindak-indak lah, Pak, samo salero awaknyo. Ha. Lah. Suai. Tapi, sumangat itu hanya ada pado dunio kito buek. Kenapo sumangat itu tak kito bawa ka ibadah? Hanyo masalah dunio sajo kito buek sumangat. Ciek nak duo, rumah pondasi nak bata, bata nak plaster, nak pakanjangan atap, nak loteng, nak plaster, nak keramik. Tapi kenapo masalah amal awak macam tu taruih? Kalau masalah amal macam tu, macam tu, macam tu, macam tu taruih. Berarti kita sudah salah pasang semangat. Malam ini, Ustadz Bom Bom hadir, yang selama ini hanya semangat masalah dunia, datang Ustadz Bom Bom, kito buek malam ko, sumangek juolah awak dalam masalah akhirat, agamo, ibadah. Kalau tidak, kita ketinggalan kereta, kain kapan siap datang membungkus kita, baru awak nak berubah. Tak ado cerito, Pak. Kalau lah datang kain kapan, ndak ado berubah leh. Berubah jadi pocong, kan pocong juo jadinyo. Tak ado cerito berubah-berubah leh. Kalau lah kain kapan tu, ndak ado cerito leh. Mako, sabalun datang kain kapan tu, berubahlah. Maningkatlah. Ado paningkatan. Apo lai umur awak lah 40. Kalau lah 50, 40, 50, 60, jan banyak ka dunio, banyak ka akhirat panganangan awak leh. Jan dunio jo dipikia lah 40 ka 50 tu leh. Lah abih dunio saparo dek awak tu, 40 tu lah dapek lomak dunio tu tu, Pak. Mako jan dunio jo pikia leh, pikia akhirat. Banyak-banyak mangonang akhirat. Apo bokal kan dibawa pulang? Lai awak solat jamaah, lai awak baco Quran, lai awak wirid-wirid pangajian. Kanapo? Sebab mati tu mandadak datang tu. Ha, hati-hati. Kampuang kami mandadak-mandadak maninggal. Ambo raso siko mandadak juo konyo. Ha. Lah mulai takuik nampak di ambo, ha. Bahayo ko. Lah mulai sumangat. Harus ado paningkatan. Suai? Ha, satu. Kita tingkatkan salat berjamaah. Yang belum salat, ado yang ninggalkan salat, dia sudah sunat, dia sudah sunat, tapi dia tidak salat. Demi Allah, yang tidak salat, sudah sunat, mati bisuak pagi, masuk nerako. Jan cubo-cubo lo kalian tinggan salat leh. Ko nan bujang-bujang ko. Lomak dek kalian je iduik di dunio ko nyo. Kalian sangko ayah kalian Tuhan. Kasa uruik, Pak Ustaz. Anan lunak lah. Kalian sangko ayah kalian Tuhan. Tu lunak tu. Lomak nan kasa uruik leh. Iyo. Iyo. Oi. Eh, Bu, Bu, Mak, Pak. Jankan Allah Taala ka awak leh. Awak sasamo manusio sajo. Pinjam mancis lah, Buya. Pinjam tu contoh ajo konyo, contoh ajo konyo, contoh ajo konyo. Ha, dipinjam lah. Awak nak marokok ko, Pak? Ko sadang marokok ko, mancis ndak ado doh. Rupo kawan ado mancis. Awak di warung ko duduak-duduak, ha? Ndak ado mancis, ha? Ha, ni mancis tadi, eh. Nampak mancis, pinjam mancis lah. Ha, pinjamnyo rokok. Kasih mancis. Aponyo awak? Makasih, eh. Gara-gara mancis bisa turun kapalo ko. Kapalo turun, Pak. Nyobik makasih. Kasih. Mancis. Bisa kapalo turun, eh. Allah Taala ndak mancis yang dibainyo ka awak doh. Paru-paru baik, eh. Kalau ndak ado paru-paru, ndak bisa marokok doh. Iko mancis dipinjam di urang, bisa awak iko, ha. Masa sujud kepada Allah ndak bisa? Paru-paru dikasih, jantung wak sehat, ginjal wak sehat, lambung wak sehat, tapi kapalo ndak amuah turun. Dari lahir sampai malam ko, nikmat tu wak terimo terus. Apo jadinyo Allah kalau sempat ndak mambari nikmat? Allah tu, Pak, luar biasa nikmat yang wak terimo. Gigi awak tengok, ha. Ancak. Kalau sempat lai gigi ko tambah panjang, macam apo jadi awak? Macam rambut gigi ko tambah panjang. Ha, betul. Talingo ke di siko lotak, mantap. Kalau sempat talingo di siko, macam mano tu? Ha. Iyo. Tapi kito tak nak bersyukur. Cara bersyukur itu, fasalli li rabbika. Salah satu tanda kita bersyukur kepada Allah, solat jan tinggal. Mako, urang nan ndak solat do, urang nan ndak tahu pandai batarimo kasih. Urang nan ndak tahu pandai, ndak tahu diuntuang tu, ndak solat do. Iduik lomak, badan sehat, razaki murah, bini rancak, anak imut-imut. Tapi ndak mau solat doh. Urang nan condo ko memang lah balawan dengan Allah. Allah Ta'ala nan ditontangnyo. Mako solat. Suai? Ha. Hei, hei, hei. Kalian solat? Mano kalian solat tadi ko? Kalian ndak ado di siko tadi Isya doh. Lah, diam-diam lah, diamlah. Lah, anak-anak, nan bujang-bujang, kalian bro-bro di belakang, jangan tinggalkan solat. Kalau lah awak balik barakal lah sunat ko, kalau ndak solat bahayo. Mati mendadak bisuak masuk narako. Awak lah sunat. Mako semestinyo kalau ndak nak solat doh, jan disunat seharusnyo. Iko lah talansuang kalian basunat. Ndak mungkin kalian sambuang baliak doh. Ha, solat ajo lah. Jan disambung-sambuang lo leh. Pokok solat ajo lah. Mako kalau ado kawan-kawan awak yang ndak solat doh, yo. Apo ndak solat, bro? Alun, alun, alun sunat lai. Jan tu ajo. Alah, nak nengok waang nyo kok itunyo kan. Apo ndak solat ninyo? Rupo nan boleh ndak solat tu siapo? Satu, anak-anak. Mako kalau ado nan ndak solat anak-anak, boleh dia meninggalkan solat karena anak. Nan kaduo, dia tak berdosa kalau tak solat. Orang pingsan, masuk rumah sakit, masuk kamar ruangan ICU, tak sadarkan diri, barapolah lamonyo dalam ruangan ICU, tak badoso kalau ndak solat. Tapi awak sadar, mako badoso kalau ndak solat. Kalau ndak nak solat doh, masuk ruangan ICU. Lantak oto tu ka puso tu ah. Angkek oto tu, ngeng, ya. Acai puso nan ban 24 tu. Ah, masuk ruangan ICU, tigiko-giko dah ruangan ICU ah. Itu jan solat lah dulu. Aponyo malaikat? Gratis, bro. Ndak badoso doh, bro, nyo. Sampai bilo, bro, dalam kubur? Aman, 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 nyo. Ah, kalau ndak nak solat dah, bueklah macam tu. Kok ado nan bisa dipanjek-panjek jatuah siap tu. Tapi jan sampai mati lah leh. Tinggan saketek saparompek nyawo tu. Masuak ruangan ICU. Ah, tu ndak badoso kalau ndak solat tu doh. Sia lai, Ustaz? Nan ndak badoso kalau ndak solat, urang gilo. Urang gilo ndak badoso doh. Giko-gikonyo di jalan tu, ha. Di jalan raya tu kan, atau giko-gikonyo mambaok kayu, ha. Ado nan mambaok kayu, Pak, ha. Atau ado yang giko-giko di jalan tu, ha. Ah, itu ndak badoso tu doh. Ndak ado malaikat mancatatnyo tu leh. Ha, lah putuih talinyo, Pak. Mako nan bujang-bujang kalau ndak nak solat dah putuihan pulo tali kalian dah. Apo maksudnyo? Eh, gilo dah tio. Kalau ndak nak solat dah jadi urang gilo tu leh. Tapi awak nak sehat, awak nak normal, akal awak nak hebat. Lalu apo? Jangan tinggalkan as-salah, as-salah, as-salah. Nabi mengingatkan sebelum meninggal, "Eh, umat den, solat, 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 jago." Jago solat elok-elok, bahayo tu. Kalau tingga. Ha, tu nan bujang-bujang tu. Solat kalian. Bialah copek-copek, ndak baco ayat ndak apo doh, pokok solat dulu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Bialah, ndak masalah doh. Ndak masalah tu doh. Ndak nak baco ayat doh, ndak masalah doh. Pokok solat. Ha. Ustaz, lambek jago pagi, Pak Ustaz. Tetap salat subuh. Walaupun kalian bangun jam 7, tetap salat subuh. Hei, salat subuh wajib, walaupun bangun jam 7. Lah siang ari, Pak Ustaz, ambiak uduk dulu. Masuk dalam kamar, kunci pintu, matiin lampu. Malam ndak? Jadi malam ndak? Malam tu, Bapak Ibu. Ha, malam harinyo. Usolli fardhu subhi. Bialah, itu yang lambek-lambek jago tu ndak baa. Kalau awak ndak macam tu lo, lah bangun awak jan lah lambek-lambek. Lah, pokok solat jangan, amal yang pertama kali ditengok di akhirat itu bukan zakat, bukan puasa, bukan haji, bukan umroh. Yang pertama kali dicaliak di Allah Ta'ala, salat. Siapo yang salatnyo bagus, yang lain bagus, kata Allah, kata Nabi. Kalau salat sudah bagus, amal yang lain dianggap bagus. Kalau salatnya tak bagus, amal yang lain dianggap tidak bagus. Begitu salat menjadi kunci, Bapak dan Ibu. Rupo kunci sagalo amal tu salat. Kunci sagalo amal tu salat. Betul? Betul. Karena dalam salat itu ada amal ibadah lain. Ado ndak salat dalam puasa? Dalam salat tu ado puaso ndak? Ada puasa dalam salat? Ada. Orang salat tak boleh makan. Betul? Adakah dalam salat ibadah mengeluarkan harta? Zakat, infak, sedekah, mengeluarkan harta, ada ndak dalam salat? Ada. Orang salat mesti membeli, mesti pakai pakaian nutup aurat. Kain diboli, jilbab apo, mukena diboli, jubah diboli, kopiah diboli. Mangaluan duit itu samo dengan mengeluarkan harta untuk agamo, zakat, sedekah, infak. Dalam salat ado sedekah. Apakah dalam salat itu ada haji? Woi, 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 ado haji? Ado. Salat menghadap. Ha. Salat menghadap ke, ha, haji tu, Pak. Wang pai haji tu pai manyonguak Ka'bah, wang, iyo ndak? Apakah dalam salat ada ibadah baca Quran? Baca Al-Fatihah, baca ayat. Apakah dalam salat ada zikir? Subhana rabbiyal, subhanal. Apakah dalam salat ada doa? Rabbighfir warham. Lengkaplah salat tu, Pak. Dalam salat amal ibadah lain ado sadonyo. Mako salat tu wajar manjadi kunci ibadah. Oi. Iman elok. Tu lah marah ustaz tu. Kalian suruah salat, kalian jan bawa galuik-galuik kalian. Lah, nan kini apak-apak, abang-abang ambo, uda-uda. Yang ndak singgah salat doh. Kalau adik-adik ambo yang ndak salat, lah ambo sampaikan, jan tingga salat. Doso maninggalkan salat godang. Nan kini awak yang lah manjago salat, Ustaz Bom Bom berpesan, mari kito usahokan salat berjamaah. Ndak kan salat surang-surang jo awak buek lai, Pak. Awak lah baumua-umua 50 ko, salat berjamaah lah. Kanapo, Pak Ustaz? Tantu pahalo yang godang kan wak koja. Salat surang-surang di rumah tu socik pahalo tu nyo. Sabuah pahalo tu nyo, Pak. Macam apo apak salat di rumah dengan khusyuk pahalonyo ciek? Ciek. Abih cito. Salat di rumah bapo pahalonyo? Ciek. Ha. Kalau apak pai masajik, pai musala, dapek 27. Indak 27 nan kan dibaok pulang doh. Pahalo pai masajik tu banyak. Bajalan kaki ka masajik, masuak kanan kaki masajik, kalua nanti kaki kiri dapek pahalo, sampai masajik tahiyatul masjid dapek pahalo, salat sabalun kok urang, salat jamaah dapek pahalo, takbiratul ihram dengan imam dapek pahalo, mambaco amin katiko imam waladhdallin bapahalo, kemudian badoa samo imam dapek pahalo, salat sunat tiap itu dapek pahalo, pulang bajalan kaki dapek pahalo. Itu ndak 27 tu doh. Mako, koja lah nan banyak tu tu. Jadi, koja jo nan ketek-ketek tu lah, nan ciek tu. Awak lah umua 40 labiah lah, 50, maninggal wak bisuak, apo pahalo? Ndak baisi doh pak bakul awak doh. Ndak baisi pekek sandang awak doh. Manyosal wak suok. Awak lah ponek dek korojo. Apo nan dicari duit? Korojo, kojo, kojo, kojo. Kojo, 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 kojo. Ndak pai-pai sojik dek kojo doh. Mati suok pagi, korojo tinggal. Mati suok pagi, korojo awak ado juo le. Awak lah mati, korojo tinggal. Awak lah mati, korojo tu ado juo le. Jan poniong-poniong dek korojo ko. Alun lahir korojo lah ado, mati awak korojo tinggal. Rumah lah babuek, Honda lah bakredit lah lunas, anak lah sakolah, dek apak rajin korojo, rajin korojo. Cuman maninggal apak, siapo pak nolong awak? Bini nolong, umah manolong, rumah tak bisa dibaok mati, Honda ndak bisa dibaok mati, bini ndak bisa dibaok mati, anak ndak bisa dibaok mati. Nan manolong awak mano? Pahalo salat jamaah salah satunyo. Mako koja salat jamaah. Suai? Ibu-ibu, suruah laki ka masajik salat jamaah. Jan korojo jo nan disuruah laki tu. Maninggal laki tu, suak ndak masuak sarugo doh. Amak masuak sarugo, kami masuak narako. Kalau inyo ko, Pak, sonang masuak sarugonyo. Asal ndak malawan ka awak tu masuak sarugonyo ko. Kuncinyo ndak malawan ka laki. Solat inyo bia di rumah. Puasonyo abih di anak dulu, babayu pidiah, bakodo. Parampuan ko aman ibadahnyo, Pak. Ndak ibadah nan banyak parampuan ko doh, ketaatannyo. Taat kapado suami tu mangalahkan ibadahnyo. Mako parampuan ko asal taat ka laki, gampang masuak sarugo. Tapi kalau palawan ka laki, banyak masuak narako. Kanapo parampuan banyak masuak naraka? Bukan karena membunuh, bukan karena berzina, bukan karena minum khamar, bukan karena main-main chip. Ndak amak dek main Super Win nak masuak narako doh. Ndak dek gara-gara kakek merah masuak narako amak doh. Ndak dek gara-gara main Mobile Legend doh. Dek gara-gara apo? Dek gara-gara duako kek laki. Palawan kek laki. Wah, banyak wajah-wajah palawan banyak, Mbak, wah. Iyo kan? Ha, iyo nyo. Dah, lanjut. Alah, salat jamaah, amak di rumah aman. Nak ka masajik salat jamaah boleh. Nak di rumah salat pun aman, insya Allah pahalo banyak. Kuncinyo jan malawan ka laki. Hei, hei. Woi. Diam, diam, diam. Bisuak kalau ado acara macam ko, anak-anak tu lotan di siko bisuak. Ko malam ko lah talansuang, mah bialah situ. Diatur lah elok, Pak. Supayo aman acara awak ko. Buek acara ko sonang, tapi bagaimano acara ko mangundang berkah tu payah. Kalau buek acara ko sonangnyo. Ha, diatur. Anak-anak siko lotak, nan bacampu-campu ko ndak elok ko doh, atau nan bujang-bujang balakang tu ndak elok dokek-dokek bacampu tu doh. Direkam nampak di urang, malu awak, manggilang bisuak diburuak-buruak di urang. Tak boleh doh, awak ndak apo doh, ndak sanak awak doh. Ko ha kan dokek-dokek macam ko ndak elok doh. Ndak masalah doh, tapi ndak elok doh. Dipandang tidak elok. Ha, bari jarak saketek, anak-anak dulu lotak di situ bisuak ha. Pambatihnyo. Lah, diatur acara ko. Bisuak ado acara bisuak leh. Undang bisuak ambo baliak. Tapi jan macam ko jo leh. Mik elok-elok kan. Suai? Solat jamaah. Koja dapat solat jamaah tu. Apo nan kan ditingkatkan gai, Pak Ustaz? Ibadah. Untuak ibu-ibu, apak-apak solat jamaah. Nan mudo-mudo jago solat. Apak-apak koja solat jamaah. Nan ibu-ibu, tingkatkan manutup aurat. Doso nan kocik tapi mambaok masuak narako. Doso kocioknyo tapi ka narako pai. Apo? Tidak manutup aurat, mambukak-bukak rambut, manengok-nengok rambut, manengok-nengok leher, indak manutup aurat, indak bajilbab, sok-sok ancak. Ha, suai dah. Suai nyinyo. Kalian nyaman cai-cai malam ko. Lah. Kewajiban apak, kewajiban abang, kewajiban uda, ambo tangguang, ambo sampean malam ko. Nyo kewajiban awak manyampean ko, ndak ambo ko doh. Iko kewajiban apak ko. Tapi malam ko bialah, utang ko ambo lunaskan malam ko. Ambo sampaikan malam ko dokek uni-uni ambo, dokek etek-etek ambo, amak-amak ambo. Jangan buka-buka aurat asal keluar dari rumah. Usahokan bajilbab, sebab ndak bajilbab tu badoso. Ko baanduak-anduak je iko kalu di rumah. Hei, donga elok, ambo sadarkan. Ambo sadarkan perempuan-perempuan Manggilang. Mano nan salamo ko ndak sadar, ambo sadarkan. Ibu, Bu, rambut ibu tak samo dengan rambut kami laki-laki. Menengok rambut ibu kami berdosa, menengok rambut kami tak berdosa. Tengoklah. Tengoklah, tengoklah, silakan. Dengan senang hati, tengoklah. Alah pue? Puenyo, demi Allah, tidak sebesar zarok ibu badosa. Ibu nan manengok kapalo ambo, rambut ambo tak badoso. Leher ambo, tengoklah. Tengok, ndak badoso. Tapi, kalau perempuan, demi Allah, menengok rambut perempuan, kami badoso. Tatengok badoso. Rancak rambutnyo, Pak Ustad. Suko kami. Rambut ibu sudah dibondeng, sudah dipanggang, sudah dibakar di salon. Rancak lurus, macam rambut jaguang. Nampak dek Ustad Bombom. Tatengok dek Ustad Bombom. Suko Ustad Bombom. Ustad Bombom suko, Ustad Bombom badoso. Ado ibu yang rambutnyo ndak rancak doh. Keriting mosik macam Supermi. Ketombe banyak. Baguguran pulo taruih. Asal dipogang ko gugur. Nampak dek Ustad Bombom rambut keriting tadi. Jijik Ustad Bombom. Ustad Bombom jijik, bonci, badoso. Yang suko badoso, yang jojok badoso. Suko ambo kek rambut badoso, bonci ambo kek rambut ibu badoso. Kaduo-duonyo ambo badoso. Kuncinyo di mano? Ndak buliah ditengok doh. Mako ndak ado alasan no. Tutuik. Tutuik. Ha. Jan sok-sok ancak juo le. Awak lah tuo-tuo masak ko. Nah, bongi, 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 bongi. Bongi, Bu. Bongi lah. Nyo bongi den, ndak tantu di ibu doh. Bongi ibu je nan tantu di ibunyo. Den jak tadi den bongi leh. Ha. Lah. Dengarkan. Dengarkan. Ustaz Bombom, godang ndak? Godang ko, Mak? Bini ambo je mandang ka ambo, godang le nyo. Ha. Ke godang, ah. Tengok. Jan den buka, ha. Mati Ustaz Bombom. Maninggal Ustaz Bombom. Kain kapan ambo tigo lai. Ke godang badan tigo lai kain kapan. Ibu kociok podo ambo maninggal, ibu limo lai kain kapan. Nan kociok maninggal parampuan, bialah sagodang iko parampuan dua. Maninggalnyo limo lai kain kapan. Ambo sagodang iko, tigo lai kain kapan. Kanapo bisa limo? Karena rambut parampuan tetap ditutup walaupun sudah maninggal. Makonyo parampuan tu lah maninggal, rambutnyo tetap dikasih jilbab, lehernyo tetap dikasih kerudung. Yang maninggal sajo ditutup, masa yang hidup buka-buka? Ah, sadarlah. Yang mati ajo ditutup mah. Yang mati ajo ditutup. Kok masa awak yang hidup-hidup ko buka-buka tenda? Ha. Ha, banyak nan mulolang nampak tu. Kurang sonang. Kurang sonang, Ibu. Berang ka ambo. Ha. Masuak akal tu mah ceramah tu. Dak ado manjelek-jelekkan tu doh. Yang maninggal sajo ditutup mah. Masa awak yang hidup buka-buka? Angek, Pak Ustaz. Panas. Ndeh, Mak, Bu, jan bacito panas lo le. Angek dalam kubu le. Konang-konang wak dalam kubu bisuak diazab malaikat. Ndak tahan angek dah di dunio, ndak tahan panas di dunio. Mako diazab bisuak di akhirat. Anak TK, anak tahfiz sajo bajilbab, Mak. Masa maknyo ndak bajilbab? Tahan di anak, masa maknyo ndak tahan? Wah, anak pondok bajilbab, Mak. Masa mak ndak tahan? Woi, iko anak pondok kalian ko? Sodo ka anak pondok ko yang bajaket biru ko? Ha. Saran Ustaz Bom Bom, kalau anak pondok jilbabnyo dalam. Jan lah singkek-singkek macam ko. Anak pondok jilbab singkek ndak cantik doh. Padalam jilbab kalian tu, anak pondok dalamkan jilbab. Macam ko kalau naiak, kalau ndak headmack, giko-gikonyo jilbab kalian tu. Ha. Ha. Nampak tu leher kalian tu. Mako nan di dalam jilbab. Suai? Ha. Suai? Bacakap lah stek ko. Anak pondok. Tu ah, mak tu ah, dalam jilbab tu ah, mak jilbab itam tu ah, dalam jilbabnyo. Wah, mak ko ha, ke ha? Bakacamato amak tu ha. Eh, mak ye? Wah, amak ko ha, dalam jilbab tu ah. Pondok mano, Mak? Pondok mano? Oh, ndak, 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 ndak. Lanjut. Lanjut. Selesai kaji. Ambo cito stek. Ado perempuan yang ndak sanggup orang memandikannyo. Kenapo perempuan itu ndak sanggup orang memandikan? Satu pun orang tak sanggup. Ternyata ada yang sanggup memandikan mayat yang ditakuti oleh pemandi mayat. Ada seorang mayat perempuan yang kepalonyo tabalek. Iko ka balakang. Iko ka balakang, ha? Ditanyolah oleh pemandi mayat, "Kenapa keluarga mayat ini, kenapa mayat keluarga kalian seperti ini?" Dijawab oleh keluarga, "Karena anak gadis kami ini semenjak dia gadis sampai meninggal tidak berjilbab. Mako tabalek kapalonyo mati." Mako mamak manggilang ko kalau ndak mau bajilbab bisuak doh. Tabaliak-tabaliak polo bisuak, tengoklah. Lah, selesai, habis cerita. Kito hijrahkan akhlak, ibadah kito tingkatkan, perangai leh. Perangai awak cam mano, Pak Ustaz? Satu, jangan durhaka kepada orang tua. Kunci kehidupan sukses itu durhaka kalau ado, ndak akan sukses. Kuncinya patuh. Yang bujang-bujang Ustaz Bom Bom baposan, jangan kalian durhakai orang tua kalian. Jangan pernah membuat hati orang tua sakit. Tidak ada jalan sukses, tidak ada jalan bahagia, tidak ada jalan berjaya orang yang tidak memuliakan orang tua. Orang yang pasti sukses di dunia tu bukan orang taat. Urang yang rajin ibadah belum tentu sukses, Pak. Apo tandonyo? Yang mamacik ekonomi awak siapo? Urang nan ndak basunat, ndak solat. Tapi ekonomi mereka yang macik, Pak. Yang berhasil di dunia tu bukan yang banyak ibadah. Kalau akhlaknyo tak bagus, tak bisa. Nabi Muhammad tu bukan ibadahnya yang hebat, tapi Allah puji dia dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ibadah Nabi tu diakui, Bapak dan Ibu. Kalau ibadah Nabi, banyak ibadah umat-umat dulu yang hebat leh. Tapi akhlak Nabi tak ado lawannyo doh. Mako puangai Nabi tu lah nan kan dicontoh di dunio ko. Nabi awak basobok ndak dengan ayahnyo? Ado ndak Nabi basobok dengan ayahnyo? Ndak ado. Nabi ado ndak berbakti dengan maknyo? Ado ndak Nabi manolong maknyo, kasih sambal, kasih duit balanjo? Ado ndak? Sebab ibunyo meninggal, dia masih ke. Tapi Nabi berpesan, amalan terbaik itu berbakti dengan orang tua. Kalau ada contoh dari Nabi, masuk akal. Tapi tak ada contoh, Pak. Nabi tak mencontohkan bagaimana dengan ayahnya, bagaimana dengan ibunya, tapi dia mengingatkan umat ini, jangan sekali-kali kalian durhaka dengan orang tua kalian. Ruponyo yang ndak dicontohkan Nabi itu yang luar biasa ruponyo. Pan anak bujang kini banyak yang pelawan, pangicuah kek urang tuo, cakapnyo tenggi. Ambo, Mak, ye, Bu, Bu, ambo sampai kini ndak ado ambo bonci ki urang doh. Kalau bolehlah hati ko bonci dengan urang, ambo paling bonci di dunio ko bukan dengan orang ndak solat. Orang ndak solat ndak ambo bonci doh, Pak. Bisa ambo ajaknyo solatnyo. Urang bajudi ndak ambo bonci doh, bisa ambo larangnyo bajudinyo. Yang paling ambo bonci di dunio ko, urang yang durhako dengan urang tuo. Kalau lah durhako kek urang tuo doh, Pak, ndak laku solatnyo doh, Allah Ta'ala dilawannyo. Makonyo urang durhako ko ndak bisa dibawa bakawan doh. Solatnyo ndak laku doh. Mako nan paling ambo bonci urang palawan dengan urang tuo. Ndak pandai kek urang tuo doh. Itu paling bonci ambo doh, Bapak dan Ibu. Ndak bisa dibawa bakawan urang macam tu doh. Potui nak leo mu manembak nan cun itu doh. Kok leo mu potui manembak kan bisa juo diambiak palajaran kan itu. Kalau di Padang kan Pantai Air Manis jadi batunyo kan, iyo. Mungkin di Manggilang ko, kok manjadi apo, aspalnyo bisa jadi juo kan. Sudah ditembak dek potui, itam kali sudah tu. Bisa jadi contoh nan durhaka di Manggilang jadi itam nyinyo. Macam gambiu nyinyo kan, iyo. Ha, tapi ruponyo ndak ado macam tu doh. Allah tak akan membuat seperti itu. Lalu bagaimana? Pandai-pandailah kita dengan orang tua. Apo dibuek di dunio ndak akan jadi kalau tidak memuliakan orang tua. Nah, tu saran ambo tu. Makonyo nan gadih, nan bujang, jan kalian malawan-malawan kek urang tuo. Kek Ustaz Bom Bom kek godang leh, ha. Ambo salalu maluak urang tuo ambo. Sorang lah maninggal ayah. Apo guno dek? Awak lah terkenal, awak viral. Ayah ndak ado leh, Pak. Ndak lomak iduik ko doh, bro. Urang tuo kalau ndak ado, ndak ado lomak iduik ko leh. Kalian sangko lomak hidup ndak ado urang tuo ko. Ndak taraso dunio ko lomak leh. Nyo memang kebahagiaan tu untuak urang tuo. Kini mereka ndak ado surang leh. Mako kalian yang ado mak dengan ayah, jan kalian sia-siakan. Tinggi langik tu kalau lah ndak ado urang tuo tu leh. Ko semena-mena kalian kek urang tuo. Mandang kalian kek wajah ko ah. Mandang kalian kek mak kalian. Siapo ko yang sanggup menggadaikan nyawa melahirkan awak iko lah? Urang surek tanah digadai di urangnyo, PKB motor urang manggadainyo. Tapi yang menggadaikan nyawa kepada malaikat, mati melahirkan anak, iko lah yang sanggup di dunio ko. Itu yang awak lawan-lawan. Sanggup mati demi awak lahir. Rela meninggal demi melahirkan anak. Iko lah manusia yang paling hebat tu. Tu itu nan dilawan-lawan di anak kini. Tenggi-tenggi cakap ka amaknyo. Patuiklah hidupnyo ndak sukses tu. Susah hidupnyo. Iyo ndak? Ha. Tu danga dek kalian bujang-bujang tu. Nyo kalian alun nampak dek kalian leh. Condo apo carito malahirkan awak alun nampak dek kalian leh. Kalau nak tontu dek kalian babini, kalian nampak dek kalian bini kalian kasakitan. Manangih kalian nengok bini tu lai. Ustaz Bom Bom setelah menengok bininyo nak melahirkan dua, manangih, manangih Ustaz. Takonang Ustaz amak, macam ko lah mak dulu mungkin melahirkan ambo ka. Manangih ambo, Pak, nengok bini tu. Padahal bini awak tu nyo, nan tabayang dek awak amak awak. Macam ko lah dulu ka. Awak malawan-malawan ke awak ke amak. Gikonyo ha melahirkan awak ha, bajalan ajo lah gikonyo ha. Apolah mak dek golak ko. Ai, tu ndak masuak carito amak ko doh. Awak nan iyo-iyo juo keceknyo. Kan iyo macam tu bajalan. Kalau lah dokek-dokek nak melahirkan tu, ndak ado lui-lui jalan leh. Golak leh, ha? Nah. Ini parah, ini parah. Ini parah. Bu, Bu, ditimang-timang anakku sayang. 2 tahunnyo di bawah kutiaknyo. 2 tahun di sikonyo diam, ha? Nobek kalian, ha? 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 2 tahun. Ndak pernah kalian tengok bahu mak kalian. Kalau ndak kalian picayo, tengoklah bahunyo. Pasti ndak samo datar. Tengoklah mak kalian beko di rumah, ukur bahunyo. Ruponyo lah tinggi sabolah dek garam mangendong awak 2 tahun. Weh, alah tu jan golak juo leh. Awak nak mambuek drama. Nah, iya. Memang parah, memang parah, wajib memang parah. Eh, mak, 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 mak. Oi, mak. Ilai tabayang di anak awak ko, makonyo amak jan golak. Memang ambo mancontohkan indak persis bono doh. Eh, iyo, iko kan contoh kan, iyo. Ha, ko persis ajo lah. 2 tahun, bahunyo ndak samo tinggi doh. Ha, datang nyamuk leh, datang nyamuk. Hinggapnyo. Ha, hop. Oh, kalian sangko mak lope nyamuk, eh? Ado mak malope anak gigik dek nyamuk? Langsung amak tu, astagfirullah. Ih. Ndak buliah lo curnyo anak katek bau. Deh, nyamuk cilako nyo, ha. Ah, kalau lai mati nyamuk tu, sonang ati amak tu. Langsung digikokan nyamuk tu, kalu darah, ha. Ah, badarah, ha, nyo. Tapi kalau ndak dicai dek amak, datang ayah ka kamar, "Apo, apo, apo?" "Ado nyamuk, Da. Ado nyamuk, Bangnyo, ado nyamuk, Mbaknyo." Nyo bo mbak, eh, ndak? Kalau di siko mbak, ye? Uda siko. Oh, di bawatan ombak, ye? Ndak sapartai tibo lai, ye? Ah, uda, ado nyamuk, langsung ayah mancai. Dicainyo reket nyamuk. Ah, mano nyamuk tadi? Ah. Nyamuk. Dek gara-gara anak tagigik nyamuk. Ndak buliah nyamuk manggigik awak, bayangkanlah. Nyamuk seekor, nyamuk satu ekor tidak akan mereka biarkan untuk hinggap di lengan awak. Begitulah sayangnyo ka awak. Tu sanggup dek kalian malawan ka inyo. Lantang cakap kalian ka inyo. Kalau masalah makan, jan kalian tanyo lai. Rela inyo ndak makan demi mangenyangkan awak. Iyo. Oh, makan permen. Samo-samo makan permen awak. Ciek sorang amak tu ado jo makan, ha. Ma, abi nan tu awak. Ma, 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 abi. Yang dalam mulutnyo, diagiahnyo ka anaknyo. Iyo ndak? Siaponyo kalian? Koto nan paling sayang ka awak. Jankan nan duitnyo siko leh, jankan duitnyo di bank leh, jankan duit dalam lemari leh, nan dalam mulutnyo dikasihnyo ka awak kalau awak nio. Begitulah sayang urang tuo ko ka awak. Iyo, Mak. Rela tidak tidur sebelum anak tidur. Sebelum bayinyo tidur, amak ndak akan tidur doh. Betul? Ha. Ndak samo doh awak doh, Pak. Awak lah dulu awak tidur tu. Kalau apak ko ndak isa padoman. Ha. Ha, nak lolok, nak lolok, awak main hantam ajo nyo. Ha. Tapi ko, Sabalun anak tido, mak ndak kan tido doh. Bangun awak, inyo langsuang bangun. Nyo lah tido nyo ko, awak lah tido. Rupo anak tajago. Nak mintak mimik, mintak susu. Ruponyo anak takonceng. Ruponyo anak pipis. Iyo ndak? Bangun. Uak, uak, uak. Ha. Aponyo, Mak? Ha, ha, apo nak? Apo, apo? Apo sayang, apo sayang? Rupo dipogang. Ndeh, pipis mah. Ganti ye, ganti kain nak ye, ganti ye. Ha, bangunnyo langsuang, duduaknyo langsuang ah. Ndak ado amak ko doh. Anaknyo nangih. Uak, uak. Lolok lah wak angan, lolok no. Atau ado urang tuo manangih anaknyo, uak, uak, mi amak rekam, mi amak rekam, mi nangih, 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 rekam. Ndak ado doh. Ado amak awak macam tu doh, langsuangnyo ditangani awak eh. Tapi, bagaimana kita membalas jasa? Sudahkah kalian bawa dia umroh? Ado duit kalian, bawa umroh. Mandaftar ka ado ustaz, Ustaz Fauzan ka ado siko ka. Lalu travel umrohnyo, dari Payakumbuah, Tanjung Pati. Isuak ado duit, suak bawa amak umroh. Ustaz Bom Bom ado duit, amak ambo bawa umroh. Ndak bini doh. Ndak bini doh, Pak. Ndak bini nan ambo doh, amak den ambo. Mintuo den ambo, bini nan ambo doh. Bini bisa cainyo, amak bisa cai doh. Ndak maksudnyo amak dulu, bro. Ado amak dulu, mako sabalun kalian babini ko, ado ko kamurahan rezeki, bagiakan urang tuo. Kalau lah babini, kadang-kadang awak takuik ka bini awak. Awak lomah mental. Banyak suami-suami ko sayang ka bini pado ka amak lah. Kalau kan condo tu iduik awak ndak akan sukses. Masak sayang pulo ka bini pado ka amak lah. Ndak kan mungkin kalah lo amak dek bini tu. Bini potang bo dapek awak eh. Lah pandai mancari duit bini tu dapek awak. Dulu di mano awak ke? Dalam paruik amak. Amak melahirkan awak, amak menyusui awak. Masak bini pulo nomor satu? Mako nan sayang-sayang ka bini, rukiah lah copek. Tu lah salah masuk jin tu. Jin dak bamental masuk ka dalam badan tu. Eh, Bu. Bu. Ibu jan salah. Dan jan amak ibu-ibu nak menjadi penjahat rumah tangga leh. Kalau nak jumpo dengan suami dalam sarugo, patuh kek suami, suami biarkan dia patuh kepada ibunya. Kalau ibu larang, ibu hambat, ibu buat bateh, kalau suami ibu, ibu larang, ibu bateh supayo nyo babakti ka amaknyo, ndak kan masuk sarugo ibu, laki ibu doh. Mako lopenyo elok ka amaknyo. Sebab sarugonyo di amaknyo, sarugo awak kek laki, sarugo laki kek amaknyo. Mako sarugo awak ko ndak ka bini doh, ka amak. Jan ka bini lo sayang lalu leh. Kalau lah maninggal amak, boko do bini. Ko ndak do amak iduik bau. Sabuik ka bini. Wah, kau tu nomor satu di dunia ko nyo, nyo. Aponyo bini? So sweet. Bongak laki cono tu dulu. Oh. Lah, kalau nak bujang-bujang tu, Ustaz Fauzan tu. Suak lah babini, suak, amak jan tinggalkan dulu. Suai? Ha, sabalun babini ko berbakti copek inyo. Jangan-jangan mereka meninggal di luar dugaan awak. Nyo awak, amak awak ko, amak awak masih mudo, bo amak den. Alun tantu leh. Kadang meninggal bisuak. Awak ndak dapek berbakti tu. Mako selagi hidup, jangan sia-siakan mereka. Suai? Oh, ustaz ko amak taruih jo mah. Ayah? Ayah jangan tanyo leh. Malepuh ko dek mancari duit. Baralih tulang pungguang ko dek mancari duit. Ndak tidu di umah ayah tu doh. Tidu di utan. Beralaskan daun-daun di utan. Siapo tu doh? Mereka yang rela mencari, yang rela pergi meninggalkan rumah mencari biaya untuk anaknya. Bukan untuk dia, tapi untuk anaknya yang dicari ka kabun tu. Yang poi-poi mamanda manggambia tu, Jan pulang sakali saminggu doh. Kalau den sangko untuak mancari bali duit rokok doh. Kalau kan untuak duit rokok ko sahari karajo, bisa ayah tu marokok sabulan tu. Tapi kanapo nyo karajo tiok ari? Rupo biaya anaknyo nan dicari, eh. Kalau untuak bali rokok, sahari karajonyo. Dapek duit 150 sahari, 100 sahari, bali Lukman, dapek sasulup. Tiok hari apak tu giko nak ka Nabi Lukman tu nah. Ha. Saminggu, sahari karajo, bisa bali Lukman. Tapi ruponyo ndak untuak Lukman nan dicari ayah tu doh, sampai baminggu-minggu di kabun gambia. Kabun gambia. Untuak apo? Takonang anak sakolah, takonang anak kuliah, takonang anak kok nak babiaya. Makonyo tidur di tongah hutan demi sayang kapado anak-anaknyo. Ha, tu jan kalian lawan-lawan tu leh. Diterkam lah urang tuo awak tu, bisa jadi maninggal di hutan tu gara-gara binatang buas. Dah, jan ambo carito lai, ndak tahan ambo doh. Ambo lah maninggal lah, ayah ambo masalah, Pak. Ndak tidur di rumahnyo mancari duit dulu doh. Kodoknyo bajumpo dengan harimau, katonyo di Daek tu, di hutan tu. Ndak kan bisa doh manggantikan perjuangan, ndak bisa doh mambaleh perjuangannyo doh. Berbakti ajo lah. Awak baok no amak ayah ko ka Moka tiok bulan, ndak bisa doh mambalas perjuangan mereka. Demi Allah, takkan bisa kita menggantikan, membalas secuil perjuangan mereka, tak bisa dibayar dengan umroh tiok bulan ke Makkah. Mako jan pernah kalian malawan ka urang tuo. Durhako kalian dunia akhirat, kalian sengsara. Di dunia kalian sengsara, di akhirat kalian masuk neraka. Lah, kalian anak pondok, jan kalian malawan ka urang tuo. Sukses sekolah, insya Allah. Amin. Ha. Terima kasih Bapak dan Ibu. Ambo sabananyo ndak lamo-lamo ceramah. Tapi waktu juo mamisahkan awak. Ceramah biaso ketek, tapi lah sakik ati, eh. Ndak paralu lamo-lamo ceramah ko doh. Apo guno lamo-lamo kan, kalau ndak sakik ati kan ndak ado guno doh kan. Ha, tu nan ambo sampai-sampaikan tadi tu ndak ati jo nan sakik, jantuang-jantuang tasumbek, eh. Kini tagantuang awak. Lai nak mamakai, pakai. Lai nak barubah, barubah. Ndak nak barubah, taruih je lah. Awak ndak ka lamo di dunia ko doh, Pak. Paling-paling 60, 70 abih-abih. Abih jagok 70. Ndak kan sampai awak 100 doh. Makonyo pakailah usia tu elok-elok. Gunokan kesempatan tu baik-baik. Kenapo? Karena hidup di dunia ini cuman sekali. Buatlah kehidupan sekali ini lebih berarti. Awak sakali di dunia ko nyo, jan main-main. Akhirat sedang menunggu. Basonang-sonang nanti di akhirat. Di dunia tak bisa basonang-sonang. Tahan dulu sadonyo. Bajudi lomak, tahan dulu. Bazina so lomak, tahan dulu. Minum khamar lomak, tahan dulu. Di akhirat bisuak lantaklah sadonyo. Lopeh Allah Taala di akhirat, lopeh bisuak tu. Mako tahan dulu. Jan main-main Super Win kalian, tahan dulu. Jan main-main chip kalian, tahan dulu. Jan dicai-cai kakek merah leh, tahan dulu. Kakek merah dalam naroko tu. Jan kalian telpon-telpon juo kakek merah tu leh. Berarti kalian nak masuk naroko tu. Lah stop, jan main-main judi. Kalian nan gadih-gadih, jan bacewek-cewek, jan namuah. Kau sekolah ajo lah, sekolah, sekolah, sekolah. Jan bacewek-cewek, jan pacaran-pacaran. Rugi kalian. Kalian rugi, kami untuang sado dapek dek kami. Kalian rugi, yang manganduang kalian, yang melahirkan kalian, mangasuah anak kalian, mantan anak sekolah kalian. Kami lomak je dapek dek kami nyo. Mako jan namuah. Menikah bisuak, bau. Kalau ndak doh, rugi kalian. Bisuak ditinggan kalian deh. Lah sudah disakiti kalian, marantau nyo ka Batam. Lai nyo ka Batam sudah tu. Kalian suruah baliak, baliaklah Da. Tanggung jawab Uda Da. Baliaklah. Apo nyo? Uda bukan yang terbaik buat adeknyo. Memang. Uhui. Abi kalian nak, abi kalian. Jan namuah. Mako anak-anak pondok, jan bacewek-cewek, jan pacaran-pacaran. Sampai kuliah bisuak, jan bapacaran dulu. Alah sudah kuliah, Ustaz. Ambo nikah-nikah ajo lah. Isuak ndak laku den, Ustaz, ndak ado pacar den doh. Laku! Kalau ndak laku kalian doh, telepon Ustaz bisuak. Ndak, maksudnyo ambo cai, Pak, ambo cai. Ambo cai. Iko lah salah paham nampak dek ambo ko. Ih, Ustaz, jamaah ambo kan banyak, Pak. Ndak, kalau ado jamaah Ustaz di Riau banyak. Ke, kalau nak nikah ke ado di Manggilang ke. Itu mukasuik ambo. Inyo nak kana muo ke ambo lah tuo ambo tu. Jangguik ambo ndak sagiko lah sagiko tu, ha. Ambo tolong jamaah banyak. Tapi kalau muo ke ambo, ancak bana lah. Ndak manulak awak dah kan? Tapi awak lah tuo tu, Pak. Iko 10 tahun lai bisuak lah kan. 10 tahun tu lah keropos awak tu. Itulah kan. Kalau ndak makan makanan ni, salah paham jo ceramah ko. Kalau ndak ado makanan, ko kan ndak ado makanan saketek je dah. Amak ado bawa makanannyo? Ayam apo namo so di siko? Ambo nan konang namo Manggilang ko panggang ayam yang seko tu ah. Adonyo? Amak jan duto. Serius tu? Yes. Ambo itu yang tabayang di ambo, Pak. Mako, kalau yang ambo bayang tu ndak ado doh, stres ambo jadinyo. Dari rumah barangkek tadi lah tabayang di ambo, ayam panggang nanti Manggilang. Panggang ayam Manggilang ko lah pernah dijanjian Pak Kades dulu. Iko ciri khas kami ko. Kan itu Pak Kades, ya? Ambo makan dulu dakek Pak Kades waktu di masajik tu. Waktu tu Muharram juo tu. Ha, itu nan ambo pikia dari rumah, panggang ayam Manggilang. Ah, rupo di siko ndak ado doh kan? Ah, mako poning. Tapi dek lai ado malam ko, alhamdulillah. Ah, itulah yang ambo tunggu-tunggu. Ambo lah mangecek pulo kek bini. Mak, apo kato bini? Makan me di apo tu, di pangkalan tu nyo. Nga, nyo pakai panggil Anga nyo kalau kek ambo. Anga tu nomor duo tu, anak di, nomor duo di Kampar tu, Ocu tu. Nomor duo Anga, nomor satu Uwo, nomor duo Anga, nomor tigo Udo, nomor ompek Ocu. Jadi Ocu tu nomor ompek, nomor limo, nomor onam, sampai ka bawah. Indak sasodo Ocu di Kampar tu doh. Ambo ko Anga. Jadi, Pak, di kato bini tadi, lai dibawa makan di urang pangkalan nyo ngan. Lai, insyaallah, lai. Manggilang tu biaso pakai ayam tu nyo, den. Ayam panggang tu. Aponyo bini, abo lah pulang, insyaallah lah, nyo, den, insyaallah lah, nyo. Jadi, kalau dongo ceramah ko dek bini ambo di rumah, yes, ya. Terima kasih Bapak dan Ibu, mudah-mudahan bermanfaat. Amin, amin, ya rabbal. Tingkatkan amal soleh. Hidup cuman sekali, akhirat sedang menunggu. Jangan main-main. Siapa yang main-main di dunia, pasti menyesal di akhirat. Siapa yang tak beramal di dunia, pasti menangis di akhirat. Sekali pergi mati ke akhirat, tak ado cerito pulang ke dunia. Manfaatkan hidup, manfaatkan hidup sebelum ajal datang, sebelum kain kapan tiba. Mari beramal seketika nyawa masih di dalam badan. Insya Allah, semakin hari semakin taat. Amin ya rabbal. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tasingguang dek naiak, tasio dek turun, bak kato-kato urang dulu, 10 sambah jari, saboleh masuak kapalo. Ambo mohon dimaafkan sadalam-dalamnyo. Lai dimaafkan? Subhanakallahumma bihamdika. Wabillahi taufiq wal hidayah, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.